Nouvo fondasyon bann zarden botanik nasyonal i annan plan diversifye bann servis ki bann zarden botanik i ofer. Sef egzekitif sa fondasyon, Raymond Brioche, in dir ki zot oule maksimiz potansyel sa bann zarden pour ganny ase larzan pour mentenir, prezerv e promouvwar zot. Msye Brioche in dir sa pou arive, pour ki sa arive, fodre ki lakominote antye i santi li enplike dan proze pour prezerv lanatir. Zarden Botanik kree an 1921 pou enn sa bann zarden ki aprezan tonm anba responsabilite sa nouvo fondasyon bann zarden botanik. Sa fondasyon i dir ansanm avek Sant Biodiversite ki trouve Barbarons, zot pou enplimant nouvo proze ek servis pour ki sa de zarden i zener plis larzan. Pour le moman, Zarden Botanik pe ganny en serten sonm larzan selman ler viziter i peye pour antre. Sef egzekitif sa fondasyon, Msye Raymond Brioche, i dir zot oule maksimiz potansyel sa de zarden pour ki zot kapab fer plis larzan ankor. Nou pou kree serten landrwa kot ou pou kapab vini fer serten fonksyon. Par egzanp, nou pou kree kondisyon kot en dimoun, si i vin marye dan zarden, i kapab vin marye dan zarden. Wi. Oubyen si en dimoun i anvi vin fer parey keksoz parti pour bann zanfan, i vin fer li dan en fason dan zarden. Gid fondasyon, li i pran viziter depi dan baro pour anmenn viziter vizit dan zarden atraver sa leksperyans. E li prezan, li ki pou eksplike prezan, ki pou donn tou lenformasyon lo zarden, lo plan e tou. E nou santi ki atraver sa, nou pa pou zis zer en lot larzan adisyonnel atraver sa servis ki nou pou donnen, me osi i pou vin pli edikasyonnel. Byensir, pli gran rol sa fondasyon se pour mentenir, devlop e promouvwar sa bann zarden. Msye Brioche i dir sa laspe konservasyon i reste touzour o sant zot plan ek stratezi. OK, zarden i bezwen anmenmtan vin parey en laklas, letan ou, konman ou antre dan Pon Baro, ou santi ou pa dan en zarden piblik, me ou dan en landrwa kot ou pe vin aprann keksoz. En premye rol sa. Dan lesans kot i deza annan en gran nonm plan ki la, si ou le, e i annan sa lot laspe parey mon dir konservasyon. E la, mon krwar nou pou met lanfaz bokou lo konmans nonm bann plan lo laspe ledikasyon. E ler mon dir ledikasyon, se laspe prezan konmans koz lo bann plan, met bann lenformasyon lo plan, ki bann dimoun i kapab antre, konmanse ou edik ou lekor si ou le. Kant a bann zarden piblik ki trouve dan zalantour Victoria, Msye Brioche i dir ki zot plan se pour fer Victoria vin en garden city. Vreman, atraver fondasyon pe vwar pour fer an sort ki Victoria i asiz dan en zarden. I pa fasil, i parey konmsi ou pran en gro batiman, ou met dan en zarden. Sa konsep garden city la, nou pou vwar se la kot i pou vin, ki i byen, byen enportan la. OK? Kot nou pou bezwen entegre tou devlopman ki fer. Si en batiman i annan trwa letaz, i annan de letaz, i pou bezwen annan plan. Mon pa pou nonm fler la, mon pou nonm plan. I bezwen annan plan ki an proporsyon avek sa devlopman. I pa pou kapab annan plan ki pa an proporsyon la. Sinon, sa devlopman pa pou entegre. E touzour an sa ki konsern sa konsep, Msye Brioche i dir fondasyon i oule plant otan plant ki posib pour asire ki Victoria i vin en aircon natirel. Sa i vedir ki avek sa kantite plant, pou annan ase lonbraz pour dimoun fer zot shopping ek marse dan Victoria dan konfor.